Tere, head sõbrad! Mina olen Priit ja kaamera taga on Mihkel. Tere! Me näitame täna, kuidas teie toimub välikampaania. Me oleme täna väljas neljas kohas. Me teeme tuusel juures pannkooke. Paralleelselt on Anne Saun. Lisaks on Lõuna Keskus ning õhtupoole lähme ka Edenisse. Praegu on kell 9 hommikul. Me teeme väiksed ettevalmistused enne, kui kella 11 siia saavad kõik me noored. Kõigepealt me lähme ostame teed termoseid, kuna Kristjani termos läks katki varasemalt ajalt. Nii et, sorry Kristjan. Aga igas midagi. Kohtume juba varsti. Nii, tuleb just rivist. Oleme saanud heaks teha ka Kadri hommiku, sellepärast et Kadri seendal 20 kreepsu. Meie termosid ei saanud, sest saime kohvitopsi ja suhkru ja tee kätte. Ja nüüd siis termosejahile. Suhkru pakk lekib, nii et on põnev päev. Nii, kell on 10, oleme Anne sauna juures. Alustame siin küll 12, aga toome asjad juba praegu siia ära, et meil ei oleks siis keskpäeval liiga palju jooksmist ja saaksime rahulikult keskenduda pannkooke küpsetamisele Lõuna Keskusele. Tark ei torma. Anne sauna kõik asjad esialgu ära viidud ja liigume edasi kontorisse, et minna Mauri vastu võtma. Tere, Jaanika. Tere, Raul. Tere, mina olen Kädi. Tere, ma olen Liisi. Tere, mina olen Laimu. Tere, mina olen Raimond. Minu nimi on Oliver. Tere, mina olen Mihkel Mäge. Tere, mina olen Raalek Rootsla. Kandidaat 265. Ma tahaks öelda teile seda, et vaatamata sellel, et kas me saame üks, kaks või kolm kohta rohkem või mida igades, ma ei ole sellise tiimiga elu sees kunagi koos teinud. See on super, aitäh teile! See ka on! Et siis naudime seda tänast päeva, et viimane päev nii kui nii siin midagi väga hullu muuta ei ole, aga et vormistame selle võidu ära. Ja võit! Võit! Teeme siia keskel. Teeme siia keskel. Jaa. Olge viimasel päeval viisakad. Lõuna Keskus juures. Siis viimane päev. Viimane vingutus, et nautida 4 aastat Tartu paremaks tegemist jälle. Kell on 12.30 kuskil. Oleme väljas praegu samal hetkel Lõuna Keskuses siin. Oleme Turu juures, Turu silla juures, oleme saunas. Ja paanik on lahti, sest igal pool on tohutu rahvamass ja kõik näin on otsas. No, homme on meil tähts päev, kui saabub järjekordne valimisvõit. Loodetavasti piisavalt suur ja piisavalt äge. Kõik on inimesed on aktsioonis, kõik on rõõmsed. Kõik on selleks kõvasti vaeva näinud, et loodetavalt tuleb ära. Me võidame nii kui nii. Rahvas on väga õnnelik ja rõõmus, et neil on hea linnavalitsus. Te lähete? Ütle paar sõna homseks. Homseks või? Hästi läheb homme. On täiesti võinud selles.
tuleb väga ära. No ei, ma arvan, ilmselt hästi, arvestades. Ta on rahva meelesatust. Ma olen käinud rahva suhtud. Üldjuhul praegus linnavalitsus hästi ja ma arvan, et me võidame kindlasti. Võit! Kommunismi võit! No mida sa filmid mees? Ol mingi operaator kõps või? Kell on 30. Eedenis on hulluma ja rahvast on nii palju ja kõik teised erakonnad on seal ka. Siin saunas on hetkel vaikus, kohe varsti lõpetame Lõunakeskuses ära. Nii et päev on alles poole peale, aga tuju on kõigil noortel hea ja paneme siin valimiste võidu nii edasi. Kell on 19.20. Viimane kampaaniapäev hakkab lõppema ja nagu me alustasime, kui väljas oli 2 kraadi sooja, on ka nüüd 2 kraadi sooja, väljas sääb vihma. Mis siis veel? Anne keskuses jagatakse, teeme täna 5. koha ka, Anne keskuses jagatakse praegu veel kilerotte. Kõigil on, noortel on tujud täiega laes, kõigil on energiat teist, matatavad, vaadake seal. Järgus värv kollanes on minu lemmik värv, aitäh! Suure pärast, ilust lõpid teile! Ta-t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 a